Jadi malam hari raya itu antara maghrib isya, mun kawa maghribnya berjamaah, isyanya berjamaah mun kawa. Supaya kita bila isya berjamaah, maghrib berjamaah, apalagi mun subuhnya kawa berjamaah pulang, itu dianggap ahya, menghidupkan Lailatul Idul Fitri, menghidupkan malam hari raya. Sebab bila menghidupkan malam hari raya, sekurang-kurangnya maghrib, isya, subuh berjamaah tu sekurang-kurangnya. Walaupun kadada beamaliyah, gat berjamaahnya aja tuh, maka disebut menghidupkan ngarannya yang sekurang-kurangnya tuh. Itu termasuk yang wajabat alaihil jannah, di dalam kitab tuh yang wajib inya berhak mendapat surga. Nah, kalau inya menghidupkan di malam hari raya nintu, maka kita kan biasanya malam hari raya tuh sibuk ya lo. Sibuk jua macam-macam ai gawiannya, yang urusan yang di rumah nih. Nah, maka sekurang-kurangnya kita malam hari raya tuh antara maghrib isya disampatakan, imbah maghrib tuh disampatakan sembahyang sunat hadiah, khusus menghadiahi keluarga kita yang sudah meninggal dunia. Nah, itu yang paling utama banar. Sebab malam hari raya nintu bukan hanya kita yang bergembira, jangan sampai yang orang-orang yang keluarga kita, abah kita, mama kita bersedih di dalam kuburnya. Nah, maka itu sama nang kaya kita jua kan, ada yang babaju hanyar ya kalo. Nah, maka handaknya kuitan kita pun nang kaya itu jua. Nah, yang sudah meninggal dunia nih maksudnya, termasuk nini datu segala macam ya kalo. Nah, cuma yang paling utama tuh kuitan pang. Maka sembahyang sunat hadiah nintu antara maghrib isya. Waktunya paling bagus antara maghrib isya. Tata caranya sama nang kaya sembahyang biasa, dua rakaat. Nang kaya pian suah manggawi sunat duha dua rakaat, kaya itu pang sama. Cuma niatnya aja berbeda. Niatnya, usolli sunnatan rak'ataini lillahi ta'ala. Aku sembahyang sunat dua rakaat karena Allah Ta'ala. Kada yang sunat duha tuh, kada. Aku sembahyang sunat dua rakaat karena Allah. Jadi waktu yang Allah, yang pamulaan takbir pertama tuh, di hati ada berniat, aku sembahyang sunat dua rakaat karena Allah. Nah, itu niatnya dulu. Aku sembahyang sunat dua rakaat karena Allah, di hati waktu mangkat takbir pertama nintu. Lalu rakaat pertama dan kedua surahnya sama. Nah, rakaat pertama dan kedua surahnya sama, kada belain. Nang pertama membaca surah Fatihah itu nyata dulu. Nah, yang kedua membaca ayat kursi sekali ja. Jadi imbah tuntung surah Fatihah baca ayat kursi sekali. Imbah tuntung ayat kursi baca surah Alhakumut Takasur sekali jua. Ayat kursi sekali, Alhakumut Takasur sekali. Nah, imbah nintu hanyar membaca Qul huwallahu ahad, surah Al-Ikhlas tuh 11 kali. Ulun ulangi lah. Imbah tuntung membaca surah Fatihah, dibacalah ayat kursi sekali, surah Alhakumut Takasur sekali, hanyar surah Qul huwallahu ahad nintu, yang Al-Ikhlas nih, 11 kali. Rakaat kedua sama nang kaya itu jua. Jadi rakaat pertama dan kedua bacaannya sama. Nah, jadi baca Fatihah di rakaat pertama, imbah tuntung baca ayat kursi sekali. Imbah tu baca surah Alhakumut Takasur, jangan Alhakumut Takasur haja. Sekali. Imbah tu hanyar Qul huwallah sampai tuntung Qul huwallahnya lah, 11 kali bulik. Nah, kena rakaat kedua sama, kadada berbeda. Karena bila sudah tuntung salam, tuntung salam, langsung kita berdoa lawan Tuhan. Tata cara berdoanya, Bismillahirrahmanirrahim, kaya biasa ya, kalau orang berdoa tuh kaya bismillah dulu, alhamdulillahirabbil alamin dulu. Imbah nintu pulang bersalawat dulu. Salawatnya terserah pian haja. Jadi bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin misalnya. Imbah tu Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, jar pian. Nah, imbah nintu hanyar bahasa Indonesia gin. Doanya kada usah bahasa Arab. Basalang mahapal pulang kan ngalih. Mun bahasa Indonesia kan pian paham kan, masing-masing bahasa aja, ada yang bahasa Dayak ya kalo. Silakan aja lagi. Nah, bahasa kitanya nang kaya ini nah. Ya Allah, Jadikan sembahyang ulun ini pahala yang berlipat ganda, nah, dan sampaikan kepada kubur abah ulun misalnya. Mudah-mudahan sidin mendapat rahmat. Hanyar, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Itu doanya. Jadi imbah salam tuh langsung aja lagi. Langsung aja nang kaya tadi, angkat tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Baca salawat. Salawatnya terserah pian ja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ja pian, wa ala ali sayyidina Muhammad. Hanyar, ya Allah, jadikan sembahyang ulun ini nah. Nah, jadikan sembahyang ulun ini. Berarti kita model kaya melapor lawan Tuhan, ya Allah, nah, ulun sembahyang nah. Pian tahu haja maksud ulun, jadiakan sembahyang ulun ini diterima dengan pahala yang berlipat ganda, dan sampaiakan pahalanya yang berlipat ganda ninto ka kubur abah mama ulun misal. Sambati ja ka kubur nini datu, sambati ja barataan. Jadi satu sembahyang tu bisa untuk barataan. Kada usah yang tunggal butingan, kada usah, kauyuhan pian. Jadi sambati aja anu, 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 anu. Nah, mudah-mudahan mereka barataan itu dapat rahmat, dapat ampunan segala macam. Bila sudah tuntung pian mendoakan kebaikan, hanyar ditutup dengan salawat dan alhamdulillah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, ja pian. Jadi paling afdal menggawi sunat hadiah nintu yang anak untuk kuitan itu paling afdal sudah. Anaknya menggawi untuk kuitannya, afdal banar tuh. Atau dibalik bisa jua. Jangan ke urang, bisa rajin suruh urang disuruh. Saurang pandiran ja, kada baik anak ja, makanya kan urang lajari sudah ya kalo. Nang ini jadi di rumah masing-masing kita menggawi antara maghrib isya nintu, supaya yang dikubur jua bahari raya jua. Nah, itu malamnya khusus untuk keluarga kita yang dekat, yang sedarah tuh khusus. Nah, kalau yang sembahyang hadiah nang kaya ini, itu kalau si Saman Al-Madani tiap malam menggawi nintu, nah, pahalanya untuk seluruh muslimin muslimat. Nah, itu kalau si Saman kita kada kawa ya kalau setahun sekali barang nah. Antara maghrib isya. Antara maghrib isya menggawi. Sekali lagi lah, ulangi lah. Nah, jadi supaya kada betah kada ingat nah. Tata caranya sama, dua rakaat haja. Niatnya bahasa Indonesia haja gin. Aku sembahyang sunat dua rakaat karena Allah. Kada usah bebuat sunat hadiah tuh, kada usah. Aku sembahyang sunat dua rakaat karena Allah. Pabila maandak di hati, pabila waktu mangkat takbir, Allah, di hati aku sembahyang sunat dua rakaat karena Allah. Nah, jangan diucapakan aku sembahyang sunat nintu, tuh di hati haja nintu. Muntung mengucap takbir. Nah, lalu rakaat pertama imbah surah Fatihah dibaca ayat kursi sekali, surah Alhakumut Takasur sekali, hanyar qul huwallah 11 kali. Kaina di rakaat kedua sama nang kaitu jua. Imbah tuntung Fatihah ayat kursi sekali, Alhakumut Takasur sekali, qul huwallah 11 kali. Imbah tu salam ai lagi. Artinya kan ruku, i'tidal, sujud, lalu salam ya lah. Nah, imbah salam langsung maangkat tangan pian nah. Atau beistigfar kadulu setumat, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Hanyar maangkat tangan. Napa yang pian pinta lawan Tuhan? Yang pian pinta di situ dua aja sebenarnya, secara makna dua. Meminta supaya sembahyang kita nintu diterima oleh Allah, dijadikan pahala berlipat ganda, satu. Yang kedua, meminta supaya pahalanya disampaikan kepada orang yang dikubur. Dua, itu aja maksudnya. Masalah cara pian membahasakan masing-masing bahasa aja nintu. Cuma itu intisarinya doa nintu. Ya Allah, jar pian. Tahu ai pian loko, jar pian. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Nah, itu paling pangulir pang nintu. Tahu ai pian loko aja. Nyata ya Tuhan tahu. Jadi sambat aja. Nah, ya Allah, jar kita. Tapi itu sebelum bahasa Indonesia, mukadimahnya barang bahasa Arab, ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat, baca salawat yang pian hari-hari, yang baca salawat hari-hari itu dibaca. Salawat selatan, selatan baca boleh. Nah, tuntung salawat, hanyar bahasa Indonesia gin. Boleh pian dalam hati, mun supan kadangaran urang, boleh pian saja haja yang mandangar. Ya Allah, ulun tadi sambahyang nah dua rakaat. Jadiakan sembahyang ulun pahala yang berlipat ganda. Pian terima ya Allah. Nah, kena pahala berlipat ganda tu Tuhan ai, pian julung lawan abah yang dikubur. Mudahan sidin diampuni dosa-dosanya, dapat rahmat, dapat ampunan. Nah, tuhukakan ja pian bedua di situ dulu, minta ampun. Bila pian banyak yang diganang, sambati aja di situ siapa-siapa yang pian ganang. Yang dikubur tuh siapa-siapa. Nah, imbah nitu hanyar bila sudah tuntung, memintakan ampun lawan yang dikubur sudah tuntung, hanyar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kaitu ja, satumat ja. Imbah magrib bisa, imbah isya bisa. Terserah ja pian. Amun imbah tangah malam pang ja, bisa kada tabangun sako, kada usah gin tuh, nggih. Yang nyata-nyata aja sudah. Antara magrib isya itu nah. Bisa kada tabangun. Nah, kaina isuk subuhnya, imbah sembahyang subuh, pulang, ada pulang gawian khusus. Imbah sembahyang subuh. Itu dibaca, jadi imbah sembahyang subuh ini sama model kaya sembahyang hadiah jua sebenarnya, sama. Secara substansi sama. Lah, mahadiahi seluruh kaum muslimin muslimat. Seluruh kaum muslimin muslimat kita hubungi dengan tali silaturahmi berupa mahadiahi bacaan. Apa hadiah bacaannya? Bunyinya, nah, subhanallah wa bihamdih. Dibaca 300 kali, handap ja subhanallah bihamdih, pakai tasbih. Subhanallah bihamdih, subhanallah bihamdih, subhanallah bihamdih, subhanallah bihamdih, subhanallah bihamdih. Tiga kali bulik yang 100 tasbih itu tuh. Tiga kali bulik, tiga kali putaran, 300 kali. Tapi sebelum membaca nintu, kita minta ampun lawan Tuhan dulu. Sebab amalan ibadah kita ini penting banar. Bila Tuhan kada menerima, apa kada jadi hasil. Siapa, amal ibadah siapa yang kada diterima? Amal ibadah yang belum, orang tadi belum bertaubat. Itu kada diterima Tuhan. Jadi amal ibadah ini diterima bila yang menggawi ini Habibullah, kekasih Allah. Jadi hanya Tuhan menerima, musuh Tuhan, apa Tuhan menerima. Maka dudukanlah dulu posisi kita di Habibullah, jadi kekasih Allah. Kayak apa caranya? Beristighfar lawan Tuhan. Berapa? Ujar para ulama 100 kali. Istighfarnya terserah pian, handak yang handap, yang sadang, yang panjang, terserah. Cuma yang mau handak lakas, karena itu kan pagi itu banyak aur macam-macam ya lah, ambillah yang handap. Kalau dalam kitab Senjata Mukmin, handap ja, astagfirullahaladzim, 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 100 kali. Tapi ingat, istighfar ini yang keempat. Pertamanya, menyesali lawan dosa-dosa waktu di bulan Ramadan tadi. Kada sempurna puasa, kada sempurna macam-macam. Kada sempurna, kada sempurna tuh kita sesali. Belum lagi pulang kada kawa menjaga anggota tujuh dari maksiat, pulang kada kawa menjaga muntung, macam-macamnya banyak kita yang di dosa kita tuh. Lalu kita menyesal lawan Tuhan. Imbah nintu berniat pulang kada maulangi. Nah, imbah nintu pulang, bila sudah ada rasa penyesalan nintu, hanyar mengucap istighfar nintu. Jadi istighfar ini jangan langsung astagfirullah, astagfirullah aja. Di hati banyaknya dipikirakan yang kadada, yang urusan dosa tuh salah nintu. Jadi memikirkan dosa saurang dulu, tapakur, wah aku banyak salah, hanyar kita beristighfar. Berapa kali? 100 kali. Kayak apa bunyinya? Tasarah pian. Paling handap astagfirullah. Paling handap astagfirullah, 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 astagfirullah. Jangan acilullah, acilullah, acilullah aja. Astagfirullah aja kita. Kalau di Senjata Mukmin, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Mun panjang banar, kalau kupina pian tapadasak ya lah. Nah, ambil yang handap aja, astagfirullahaladzim, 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 100 kali. Nah, di situ biasanya kalau pian bujur-bujur meminta, kalau kita nih bujur-bujur menghayati, bisa menangis di situ. Nah, kalau bujur-bujur menghayati, macam-macam yang kita ganang, kesalahan kita, macam-macam ai. Nah, satu, imbah itu hanyar membaca tasbih tadi. Jadi secara intisari tasbih ini tuh sebenarnya intisarinya. Cuma supaya tasbih itu diterima, kita minta ampun Tuhan dulu. Nah, apa fungsi tasbih tadi? Mahadiahi, menjalin tali silaturahmi kepada seluruh muslimin muslimat yang sudah meninggal dunia. Jadi tali silaturahmi kita tuh di situ timingnya supaya kita, supaya lain, supaya ada, supaya yang bergembira itu bukan hanya orang yang hidup, tapi orang yang mati pun bergembira. Muslimin muslimat kada ada hubungan keluarga kita hadiahi. Keluarga pun sudah malam tadi. Nah, gitu caranya. Memang dahulukan yang parak wan kita. Pabila kita ya imbah maghrib malam tadi sudah. Yang orang-orang yang parak wan kita tuh malam tadi imbah maghrib. Kan imbah subuh, nah hanyar orang yang jauh. Muslimin muslimat. Subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi 300 kali. Nah, pun ulangi lah. Sampat maulang aja batakun pulang masih. Napa tadi aja? Lah. Jadi imbah sembahyang subuh, tuntung bawirid ya kaya biasa sudah, tuntung bawirid kaya biasa. Bawirid sudah, apa sudah wirid yang kaya biasa pian biasa subuh. Baca ai istighfar 100 kali. Tapi sebelum membaca tadi, mengganang dosa kita, kesalahan kita banyak, lalu kita menyesali, ya kalo, baca istighfar, astagfirullahaladzim, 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 100 kali. Imbah nintu hanyar batasbih. Napa garang tasbih ini dibaca? Sagan mahadiahi muslimin muslimat barataan. Yang sudah, yang di bawah tanah nih, barataan dihadiahkan. Maka berapa kali membaca tasbihnya? 300 kali. Kaya apa bunyinya? Subhanallah wa bihamdih. Subhanallahi wa bihamdih. Kalau disambung, subhanallahi wa bihamdih. Subhanallahi wa bihamdih. Subhanallahi wa bihamdih. Subhanallahi wa bihamdih. Kalau disambung, subhanallahi wa bihamdih 300 kali. Nah, imbah tuntung 300 nintu dibaca, lalu pian berdoa. Doanya sekali bisa atau tiga kali bisa. Doa nintu intisarinya pian meminta supaya tasbih tadi dijadikan pahala berlipat ganda, diserahkan pahalanya tadi kepada seluruh kaum muslimin muslimat barataan, kada bapalih ja kita seluruhnya. Kalau kada bisa bahasa Arabnya, bahasa Indonesia. Ya Allah, jadiakan pahala tasbih yang ulun baca tadi berlipat ganda, kada behisab, hitungannya banyak banar, julung kepada seluruh kaum muslimin muslimat barataan. Sampaiakan manfaatnya. Itu bahasa kitanya. Kalau bahasa Arabnya, ini bahasa Arabnya nah. Allahumma inni ahdaitu thawaba hadhihi tasbihati li amwatil muslimin wal muslimat. Tiga kali bulik membaca nintu. Nah, sudah ulun tulisakan di Facebook ulun. Bacaannya ini kan memberi keterangan ya. Jadi baca. Baca. Nah, Allahumma inni ahdaitu thawaba hadhihi tasbihati li amwatil muslimin wal muslimat. Mun kada paham nintu tuh tiga kali bulik aja, kada paham tuh bahasa kita aja. Itu bahasa Arab, nah, pamaha artinya ya tadi menyarahakan pahalanya ini kepada, mudah-mudahan Allah, semoga Allah menyampaikan pahala tasbih yang kita baca ini kepada seluruh arwah kaum muslimin muslimat barataan. Kada bapalih ya kita. Itu maksudnya. Cuma mun pian handak membaca, bagus lagi, baca tiga kali. Nya napa-napa tuh bila kebaikan bagus dibaca tiga kali. Allahumma inni ahdaitu, ya Allah, sesungguhnya ulun ahdaitu, memberikan hadiah. Thawaba, akan pahala hadhihi tasbihat, tasbih nini, pahala tasbih nini, li amwatil muslimin wal muslimat, bagi orang-orang yang sudah meninggal dunia dari kalangan muslimin dan muslimat, orang Islam laki-laki maupun orang Islam perempuan. Tiga kali bulik. Nah, itu aja intisarinya sebenarnya. Bila pian menganggur kadada gawian, nah menambah di bawah. Ada lagi bacaannya. Tapi mun pian out, enggak situ gin. Itu intisarinya sudah itu. Mun handak manambah cangkal, laki kadada misalnya, anak kadada, sesorangan jua ya kalu, kadada digawi, urang bailang kadada jua, baca ai nah, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir, 400 kali. Nah, mahing pulang muntung tuh, 400 kali. Bacaannya biar kada babuat la yamutu biyadihil khair, bisa ai. Yang kaya kita yang 10 kali imbah maghrib biasa tuh. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir, 400 kali. Napa padilatnya? Padilatnya bakaramat, pian kena dikubur bakaramat kalau mengamalakan ini. Setahun sakali aja. Jadi tarang benderang dikubur. Nah, ulun bacakan ya, di mana ambilannya. Ini kan pertama ini dari Senjata Mukmin. Yang mengarangnya Guru Husin Qadri Martapura. Nah, sidin mengambil dari mana? Di kitab-kitab jua. Kan Guru Husin Qadri ini sejaman lawan Guru Bangil, sejaman paguruan Guru Sekumpul. Nah, mengambil dari kitab, di antara kitabnya yang membahas masalah ini, kitab Mukasyafatul Qulub. Nah, kalau pian bisi kitabnya ini di halaman 484 ada bacanya di sini. Man qala subhanallah wa bihamdih. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man qala subhanallah wa bihamdih. Yang tadi teh. Yaumal Id, hari raya bisukan. Salasa mi'ati marratin, 300 kali. Wa ahdaha, dan inya hadiahkan akan pahala tasbih yang dibacanya tadi, li amwatil muslimin, bagi orang-orang yang mati dari kalangan orang-orang Islam. Siapa menggawi nintu, fadilatnya, dakhala fi kubri al, dakhala, masuklah, fi kulli kabrin, pada tiap-tiap kubur seluruh kaum muslimin muslimat itu masuk, alfu nurin, 1000 nur. Ini amun diterima lah. Nah, makanya tadi kan minta ampun lawan Tuhan dahulu ya kalau supaya diterima. Jadi seluruh pekuburan itu dimasuki oleh 1000 nur, setiap kubur 1000 nur, 1000 nur. Tarang kubur jar kita. Dosa-dosa diampuni yang dikubur, ya kada-kada diazab lagi jar kita. Nah, bergembira barataan. Itu bagi orang yang dikubur dapat 1000 nur masing-masing. Nah, misalnya pian anak 10 ikung, misalnya ka-10-nya membaca ini 1000 kali 10 yang dikubur itu dapat. Imbah itu pang bagi kitanya pang, wa yaj'alullahu ta'ala fi qabrihi idza mata alfa nurin, dan Allah pun kaina maandak 1000 nur bila kita sudah meninggal dunia di kubur orang tersebut jua. Nah, jadi Allah andak pulang di kubur kita, tabungan kita nih, yang kita yang membaca nintu 1000 nur jua sama. Nah, nur tuh kaya apa? Ujar para ulama, nur tuh macam-macam pemahaman nur nintu. Nah, yang nyata bisa ampunan, bisa rahmat, bisa tarang, bisa kenikmatan, bisa surga, pemahaman nur tuh macam-macam. Nah, jadi orang yang dikubur dapat 1000, kita yang hidup dapat 1000, cuma ditabungakan dulu. Nah, nintu. Di situ kan lah. Salawas-lawas nih. Dibacakan banyak, ya, pian timbul kena handak fadilatnya aja ya lah. Jadi yang dianya ikhlas tuh penting banar lah. Nah, ikhlas tadi yang penting banar. Jadi kita termasuk ikhlas kita mahdiahi itu karena kita maras lawan orang, termasuk ikhlas tuh. Kalau kita mahdiahi untuk supaya kita dapat, itu hati-hati bisa mencederai keikhlasan. Itulah jadi untuk orang di kita.